Durante e di 43 reunion plenario di Konferensia Permanente di Partidonan Polítiko di Latino Amérika i Karibe, a eligí e boneriano James Finies unánimamente komo presidente nobo di e Komité di Dekolonisashon. E nombramentu aki ta un rekonosementu pa su lucha internashonal pa dekolonisashon di Boneiru i otro teritorionan karibense bou di atministrashon hulandes. James Finies ta duna nos mas detaye via di telefon. Mi a wòrdu elegí pa e reunion general di e COPAL. COPAL ta e Konferensia Permanente di Partidonan Polítiko di Amérika Latina i Karibe. E ta un di e organisashonnan mas grandi di organisashonnan polítiko di e hemisferio aki. E ta konsistí di 80 partido polítiko di mas prominente di 30 paisnan den regionnan di Latinoamerika, Sentroamerikano i Karibe i tambe nan ta ta afiliá ku e parti ICAP, partidonan di Asiátiko i tambe esunnan di Afrika i tambe di Europa. E kiko ta e signifikashon si nan wòrdu elegí pa e konferensia pa e miembronan komo e presidente di e presidente di e Komité di Deskolonisashon di COPAL. E ta algu ku ta hopi importante pero tambe hopi bon grandi pa Boneiru ku ta entre paisnan latinoamerikano, Karibe i otro latinoamerikano ku nos ta wòrdu konsiderá prinsipalmente pa e trabounan ku nos a bin ta hasi e último añanan. Manera bo ta sa, nos tabata internashonalmente hopi dediká na Boneiru su situashon i a logra pa Boneiru su tema, su asuntu a logra atenshon mundial, spesialmente na Nashonnan Uní pero tambe tur otro riba hopi otro forumnan. Kontinuando ku e deklarashon di James Finies, e aktivista ta duna mas detaye riba e pasonan ku mester keda tumá pa garantisá un mihó futuro pa e siudadanonan boneriano. Finies ta keda firme den su posishon tokante e derechonan di e pueblo i e nesesidat pa mas outonomia. James Finies ta ampia. Ta hopi importante e nominashon aki pasobra normalmente manera bo sa nos tabata komo komo James Finies i nos tabata komo Boneiru nos tabata moviendo den arena internashonal, pero den kaso aki nos ta wòrdu komo bisa nos ta representando mi ta representando henter Latinoamericano i America Central ku ta tur e partidonan ku ta forma parti, pero tambe paisnan tambe. So hopi di e partidonan ta na mando den hopi pais i nan ta paisnan. Enton no ta papia solamente komo Boneiru, nos ta papia tambe komo un organisashon internashonal renombrá ku tin hopi rèspèt internashonalmente. Mester ta yuda sigur ku e kaso di Boneiru, pero tambe nos ta papiando òf nos ta representando tambe e kaso di Puerto Rico i tambe islanan Malvinas, di sigur otro islanan di Antillas tambe ku ta Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, Saba i Sint Eustatius. I e bon ta òf e kos ta nos ta nos tin hopi akogida, nos tin hopi akogida rònt mundu e organisashon aki i nos ta tin konferensianan na vários parti ku nos ta sigui atendé kuné, pero tambe na Nashonnan Uní nos ta sigui ku e trayekto ku e paisnan ta kanando i sigui yuda e fortifiká e diálogo riba e parti ku ta parti di derechonan internashonal di outodeterminashon i dekolonisashon. Esei ta e parti mas importante ku lo sigui atendé kuné. Di manera ta hopi importante pa Boneiru sigur, pasobra Boneiru ta hopi nesesario pa Boneiru su kaso sigui wòrdu trese dilanti pa nos por haña e posibilidat di por wòrdu atendé i respetá komo pueblo nos derechonan, i esei ta nos ta hasié den kuadro di e organisashon aki. Su sede ta na Mexico, Copal ta su sede ta na Mexico pasobra e presidente aktual ta di Mexico. Pa terminá ku e serie di deklarashon, James Finies ta dirigí su mes direktamente na pueblo di Boneiru ku un mensahe di union. Segun e aktivista, visualisashon di un mihó mañan ta dependé di e forsa i determinashon di e propio komunidat pa defendé loke ta di nan. Bon, nos nos ta hopi orguyoso ku Boneiru es hopi orguyoso ku e logro aki pasobra un isla ku un isla ku no tabata konosí mes pa den arena internashonal pa loke trata nos nos situashon ku ta algu ku ta enserá asuntonan ku internashonal wòrdu palabrá si no ta nos no tin problema ku Hulanda ku niun hende simplemente e ta asuntu di Boneiru su derechonan anto esei ta garantisá pa derecho pa leinan internashonal derechonan internashonal por wòrdu respetá i mes nos ke sigur pa Boneiru sigui desaroyá pero desaroyá ku dignidat respetando nos pueblo, nos pueblo su cultura y su identidad. Esey ta cosnan cu nos a bin ta experiencia ultimo añanan, e trayecto cu no tin respet pa nos mas como pueblo. Esey nos tin cu purba wak of nos lo sigui lucha pa trece esey bek, pa nos por sigui padilanti na un manera cu nos tur ke mira, mira pa nos yunan y nos nietonan. Esey nos ta luchando p'e y esaki ta un bon oportunidad pa sigui expande riba locual nos bin ta bringa ultimo añanan riba dje. Y awor nos tin un bos mas, un bos mas grandi, mas mas fuerte cu nos tabata tin den pasado. E bos a amplifica awor bien. Danki pa e oportunidad.